A fel mae di addo, mae'n amser am gacen y siocled, a ti'n addo na bo hon yn un rhwydd i wneud. O, mae'n rhwydd. A jyst dim byd yn gallu mynd yn anghywir. Credwch ni, byd o. O, paid o dweud hynna. Paid o dweud hynna. Mae'n brawd i Gwener, mae wedi bod yn wythnos hir, felly fi'n defnyddio'r peiriant, ond llwch chi'n neud hwn â llwy bren a bowlen. Menyn yn y bowlen, oce? Mewn at y melyn. Faint o menyn? Ble ni, siwgr. Siwgr brown. Ni moyn y gacen i fod yn llon siocled a llon pethau melys a blat, tipyn o flas. Hyfryd. Felly, neif siwgr gwyn y job yn iawn, ond bydd e ddim lliw na yn dod mas. Yn yr seit, fi wedi dod i siwgr brown gole, fi wedi mynd full out a fi wedi dod i siwgr brown tywyll achos pam lai to Mae'n ddigwener. Mae'n ddigwener, mwy o flas. Felly, mewn ar hwnna, a wedyn fi'n mynd i dorri yr wyau. Ydy'r wyau yma o'r ardd? Dyw'r rhain ddim, na. Maen nhw'n dodwy'n dda ar hyn o byd. Maen nhw'n dwlu ar y tywydd hyn, yr ieir fach. Maen nhw wedi penderfynu nawr, maen nhw'n licio dod mewn i'r gegin, na'r spot newydd. Fi'n gallu yn y drws yr agor rhagor. Ffrindiau bach newydd i helpu ti goginio. Felly, ro'n i blastad bach i hwnna, a wedyn mewn ar wyau, so fel chi'n gallu gweld 3 wy. A wedyn, curo hwn tymed bach, byddwch chi'n ffindo, dyw wyau a menyn ddim yn ffrindiau mawr. Dyw ddim yn hoffi cyfuno rhyw lawer. Felly, fi wedi dod i siocled ar hwn yn symgoniaeth. Mae eisiau crafu ochrau'r bowl lawr. Neu bydd y wy yn y canol, a mae gyda chi'r gacen, yr gymysgedd rownd yr ymylon. A wedyn mewn fanna, llwn ni ddod i'r blawd yn syth. Newn ni fe'n slow fach, lle bod cwmwle gyda ni. A wedyn y coco. Mae'r ryseit ar gael, felly dwi ddim yn mynd i roi rhifau i chi. Na, mae'r ryseit. Y broblem ydi, ar y sgrin. Ie, bydd e'n dylan nawr, a fel chi mae'r pobl yn neud fel am, maen nhw'n cysylltu syth, os maen nhw'n moyn yr ryseit. Fi'n mynd i ddod i tamed o vanilla, achos mae'n rhoi dyfnder blas. Mae gyda chi'r siocled, mae gyda chi bach o vanilla, mae'n neis. Gallech chi ddod i hyd yn oed zest oren, sy'ch chi moyn. Mae oren a siocled yn gyfuniad da. Da, Andri, A beth fi wedi gwneud fan hyn, fi wedi toddi baryn cyfan. Yn yr seit, fi wedi gweud 50 gram, hanner bar. Ond beth ych chi'n neud y hanner bar arall? Ydych chi'n bita fe? Neu ydych chi'n ychwanegu fe mewn i'r gacen? Siocled tywyll dyna, ie? Siocled tywyll, ie. Pam bod nhw wastad yn defnyddio siocled tywyll? Wel, oherwydd, mae fwy o cwc ynddo fe, felly fwy o flas siocled, a hefyd, os ych chi'n mynd i ddod i siocled golet, neu fe ddim yn drwg, ond bydd ddim cymaint o flas gyda chi, a na gyd ych chi'n neud rili yw ychwanegu fwy o siwgr a rhywbeth sy'n felys beth bynnag. Ni di ychwanegu siwgr, does dim eisiau melystra, na gyd ni moyn rili yw hit o siocled. Felly fwy o tywyll mae'r siocled gorau gyd. A fel chi'n gallu gweld, mae hwnna nawr yn liw tywyll hyfryd. Neis. Na i ddim cynnig hwn i ti. O, go on, gafi lle fe o. Na. Os o'n mam yn gweithio rhywun, so hi'n gwylio hwn o gofyn yna. Ie, os yd'r camerau ddim anna, fi siŵr bydde, ie. Felly, dyna gyd yw e. Os ych chi'n neud e a llaw, yn gwmws yr un peth ar y tro, cyfuno fe, neu'n siŵr bod y cyfan wedi mynd mewn. A wedyn, mae rhain braidd yn fach ar gyfer y tin, ond o'n nhw gyda fi. A chi'n gallu prynu rhain yn weddol rhad, yr cilchodd bach yma, ar gyfer dodi yn gwylod y tin. A fel chi wedi dangos o'r blaen, fi wario y siocled na wrth yn ddilo. Mae'r rhain yn ffantastig. Spray bach, a mae jyst yn neud y tin yn di... Ti'n gael hwnna? Bic y spray, so just spray ar gyfer unrhyw un sy'n pobi. Yn wedi gos chi'n neud cacennau yn y tins eitha intricate, lle mae lot o un bethau. Ryw siapau. Neu ti'n modd, mae'n mynd mewn i'r llefydd bach. A'r spray na, digon rwydd i brynu wedyn, Lisa? Odi, fi'n credu bod e gael yn yr arch farchnad dyddiau yma. I fi'n cael e trwy gwaith, trwy cwmni mawr. A chi'n gallu ordro pethach wrth gwrs ar-lein, felly chi'n gallu cael y cyfan hyn. Yna gwmnïod sy'n arbenigo mewn pethach cacennau. O, bydd trics bach nawr, oes e? So mae mor hir yn y ffwrn ar te ar gyfer y gacen, Wel, tua 20 munud, dim gormod. Ni moyn i fod yn weddol llaeth, dyn ni ddim yn moyn ei sychu ar yr ymylon. Felly mae hwnna'n mynd mewn am ryw 20 munud. Dwi ddim yn dosbarthu fe reit ar hyd y gwylod. Yng ngwres y ffwrn, bydd e'n llifo... Eitha jyst allan naturiol, ie? Felly fi wedi raso trwy hwnna mwyn cael dangos i chi. Dyma'r gacen. Mae wedi rhoi tapach, mae hwnna'n neidio mas bron y bod. Os ydy mae wedi codi gormod, torwch e'n syth gyda cilleth siarp. Felly, fan hyn nawr, beth dwi'n mynd i wneud yw gosod yr buttercream. Felly, beth sydd gyda fi fan hyn yw 200 gram o fenyn, 200 gram o powdwr eising, yr siwgr eising, a 200 gram o siocled wedi toddi eto.
Felly mae hwnna mae'n rhedeg yn eitha tipyn amser i chi yn troi at ei gilydd oherwydd gwres y siocled sydd wedi toddi. Ond, siwrne mae'n oeri, mae'n mynd yn eitha rhwydd i weithio gyda fel hyn. Felly fi'n mynd i ddod i'r siocled mewn fan hyn. Llwch chi gymryd eich amser i wneud hyn. Llwch chi ddefnyddio... Munud fach dy ti ar ôl i sa i addurno. Dim gormod amser. Just bod ni'n... Ni'n meddwl am y bola i ni, ni eisiau blasu na teg y diwedd. Lan i chi pa ochr chi moyn wneud. Fi'n mynd i ddod... O, dwi ddim yn mynd i ddod i'r hifen gyntaf. Fi'n mynd i ddod i hifen hefyd. Achos mae'n disil y mamau, felly mae'n neis i fod tymed bach yn fwy moethus na garfer, felly. Cymrwch eich amser. Mae pawb eisiau treatedd i am Alisa, se? Sym eisiau hasti cweit cymaint a fi amser chi gartre. Mwynhewch y broses. Wedyn, arno ar top, tymed bach mwy o hwn ar y top. Neu, os ydych chi ddim yn hoff iawn o ormod o bethach melys fel hyn, just sprinklad bach o siwgr eising. A hefyd, cyn mwyn i'n gorffen, sawl eiliad sydd gyda fi, os ydych chi'n mynd mas i'r ardd... Eiliadau'n tyfu lawr, Lisa. Blodau o'r ardd, dim pob blodyn, ond mae'r briallu yn iawn, mae'r forget-me-nots yn ffain, mae'r mrywiaeth, a chi'n gallu prynu rhain hefyd yn yr arch farchnad. Bendigedig, Lisa. Neud y cyfan yn bert, a fi'n siŵr bod chi'n moyn blasu. O, di. Newn ni glatio fant ar end link bach ar e.